Salamo e tolu se fululua, o le manuia o le tangata ua whaamangaloina na ngasala, o le salamo o tāvita e ao awai. Amu ia le tangata ua whaamangaloina lo na solitu la fono, ma ua ufitia la na ngasala. Amu ia le tangata e le tausalaina e Yehova. E le ai foi se o le olenga ilo na loto. Na o whaalolongo, o na palangi ai lea o uivi lo ufatai o i le aso atoa. A wasa ma mafalo wa au ilunga yante au i le au atoa fo i ma le po. Wali ua lavalo umalosi le vevela o le tausanga vevela. O na o whailo atua i lea i ante oe o la uanga sala. Na o le ufitia fo i la uami o le tonu sa o whapea. O te whaali atu i a Yehova o solitu la fono. O na e avesea i leo le leanga o la uanga sala. O le mele e te talo antu ai i ante oe a meo atua umalava. I ona poe mawai oe. E moni. E leo oi ante i lantou ta whenga o vai e tele. O oe lava lo ula fitanga. E te leo ina au i le puapuanga. E te sio mia au i sivo leo la tanga. O te ao i ante oe. Ma whaasino i ante oe i le lava ala e te savali ai. O te whaantonu i ante oe. Ma ova ai i ante oe. Aua e te whaapei o le solo whanua. Po o le whaalata. E leo i ai se mawhauwhau. O lantou te unga o le whaangutu ma le tau fi ai. Aua wa lantou le whaalatalata mai i ante oe. E tele mea ti ngai o ie a mio leanga. A o le whaatuatua i a Yehova, e si o mio o ia i le alofa. I nā fia ia i a Yehova, ma oli o tau o e a mio tonu. I nā alalanga ia ma le fia o tau uma, o e ua whaamaoni o tau loto.